Mone ndine Jack nde nkhani yathu ikutitengera maiko awiri inayambira ku India kukathera ku USA. Nde ku India tapitako kangapo ndithu nde tagwirani chakumwa ticheze. Bambo uyu dzina lake ndi Ravi Kumra. Anthu ankangomutchula kuti Ravi. Ravi mu chaka cha 2012 anali ndi zaka 66. Ravi anabadwira ku India. Kumeneko anali munthu olimbikira kwambiri. Anapanga skulu yake, anapeza degree ya chemical engineering. Atapanga zimenezo anayamba ma business zokhudzana ndi mafoni, ma cell phone chani. Ndi zinamuyendera kwambiri. Anapanga ndalama zabwino ndithu. Anakwatira mkazi wake dzina lake Ravinda Kumra. Nde ankangomutcha Roni mkazi wakeyo. Anaberekera ana awiri. Ananyamuka, anasamuka, anapita kukakhala ku USA mu 1970. Chifukwa anali ndi ndalama anali olimbikira, anangofikira kugula winery yotchuka kwambiri kudera lomwe amakhalalo. Winery ndi company yopanga ma wine. Nde anayigula pa ndalama zokwana $6 million pa nthawiyo. Ndiyo neno li inachita bwino kwambiri. Ndi chuma chawo chimangonjezekerabe. Akuti Ravi amapanga 2.5 million pa chaka za nthumba mwake, ndalama zomwe zimalowa nthumba. Anali munthu oti anali ndi ndalama ndithu. Anapezeka kuti anagula mansion ku dera lotchuka kwambiri, dera la anthu olemera kwambiri. Mansion yake anayigula pa nthawi imeneyo inali 3 million. Inali ndalama yambiri pa nthawi yomwe anayigula. Nyumba yabwino kwambiri, 7,000 square foot. Nyumbayo inali ku San Francisco Bay Area, konena kuti kwa anthu olemera kwambiri, kwa anthu ochita bwino. Kampani yopanga wine ija anapeza kuti anayigulitsa atasemphana chichewa ndi ma directors ena amene amagwira nawo ntchito. Anali ndi makampani ena ogulitsa ma Tesla plus kampani ya ma cell phone yakeyo za technology chani. Zonena kuti anali ndi zinthu ndithu. Anali ndi zinthu zingapo zimene amapanga, samapanga chinthu chimodzi chokha. Ndi anali ndi ndalama ndithu. Kenako Ravi anapezeka kuti anayamba kakhalidwe kachilendo. Anayamba kukonda mahule kwambiri. Akuti amakhulupirira kuti iye ndo anzeru kwambiri. Nde amafuna kuti dziko lapansi muchuluke ana ochoka kwa iyeyo. One kuti anawo azakhala anzeru, nawo sazakhala odziwa business, ndipo azakhala ndi chuma. Ndi anayamba khalidwe lachisembwere. Amapeza chibwezi chicha achipezera nyumba, azichilipirira renti. Kwinako amapasa azimayo allowance. Amapasa $3,000 to $5,000 pa mwezi. Ena amakhala mahule eni oti amakatenga mbala basi azapasa ndalama. Inali khalidwe loti alisa amadziwa kuti koma zomwe amapanga Ravi. Kenako anayamba kulimbana ndi anthu ena amafuna kumusumira za kuntchito, kunena kuti iye tikufuna chani chuma chakochi tigawane mwakuti. Mamusumira zinthu zosadziwika bwino, paja ndalama zikachuluka sizichepa izosumiridwazi. Ndi zomwe anapanga Ravi. Anapanga divorce mkazi wake. Anangompanga divorce mkazi wake nkunena kuti basi chuma mkazi wandiranda. Anayika mudzina la mkaziro nyumba yawoyo, magalimoto awo, katundu yese, makampani angapo, kunena kuti khanga kuti agawana chuma hafu pa divorce. So nzoti katundu amene wapita kwa Roni uja mkazi wake angongolesa angagwire fasi katundu wakenso. Anthu amakhulupirira kunena kuti zinaiza boza. Ravi anapanga zonse zingati njira yothawisira chuma. Chifukwa chonena kuti ngakhale anapanga divorce, Roni sanasamuke nyumba. Mkazi wake amakhala nyumba omwemo, amakhala chimodzimodzi panalibe kusiyana. Anangochita divorce papepala. Nkunena kuti hafu ya chumayi ndi chatengedwa ndi ndani, ndi mkaziyo. Kuli kuteteza chuma kumeneko ndizo mwana atani, ndizo mwana apanga. Anapezeka kuti ndithu anapasa mahule angapo mimba. Munzichito zakezo nde amata akapasa mimba akabereka ana, amapezera nyumba basa azalipira renti, azapasa ndalama azimayu kuti azalira anawo. Koma zonsezo amapanga kuti zizichitika kumbali. Mkazi wake asatani asauzidwe, mkazi wake asadziwe chilichonse. Nde Roni amakhala ku nyumba kuja ngati amadziwa mwina amangomva mwamphekesera koma samadziwa kudziwa. Masiku ena Roni akakhala kuti wachokapo ku nyumba kuja amatenga ndithu mahule kumabweresa mnyumba momwemo. Mahule ndithu kumakhala kutakasuka mnyumba mwake, kumadziwa pena palipose kona iliyonse ya nyumba amolo kuchipinda kuti kumagona mkazi wake, kumadziwa kumalowamo bwinobwino ndithu. Nde zinachitika kuti mu November 2012 Roni
anayimba foni ku polisi kunena kuti tachitidwa chiwembu. Apolisi anathamanga kupita, anapeza kuti anampeza Ronnie atamangiriridwa pa mpando, anakwanitsa kuimba foni koma atavulazidwa, atamenyedwa kwambiri. Akuti sindikudziwa kuti mwamuna wanga ali bwanji, pangobwera anthu achifwamba, analipo mwina anthu 4, ena anali anthu ooneka achikuda, ena anali ooneka ngati ma Italian, anyamatawo aba komanso khangati anapanga chiwembu ndani Ravi. Apolisi kuyang'ana anampeza kuti Ravi ataphedwa. Ravi anachitidwa strangle, anamenyedwa kwambiri nkuchitidwa strangle. Komanso nyumba munabedwa ndalama zokwana $30,000, munabedwa majewelry. Nde apolisi pofufuza anapeza maglove onena kuti anagwiritsidwa ntchito ndi achifwambawo. Anagwiritsa ntchito maglove kuwapanga anthu chiwembu, pochoka anavula maglove aja nkuthawa. Masellotape amene anamangirira pakamwa Ravi anali alikadali pomwepo, one oti anagwiragwira. Ndi anazitenga zinthu zonse zija kukaziyeza DNA. Nde DNA sinavute chifukwa chone oti anthu ena anapezeka kuti alikali mu database, unena kuti anachimwapo kale nthawi yake, anatenga kale ma fingerprint ali ndi ma DNA yawo. Nde anapeza wina ndi uyu Garcia. Analipo anthu amene anawapeza ma fingerprints ena DNA chabe, analipo anthu 3 kuphatikiza uyu amene anali Lukis Anderson. Nde apolisi atafufuza anthu aja, awiri mwa zigawengawo anali odziwika ndi polisi, anali ma gang members, anali mu gang yotchedwa Money Above Everything. Koma mmodzi samadziwika kuti sono uyu wapezekapo bwanji. Lukis panalibe connection yake ina iliyonse. Lukis Anderson ndi achifwamba enayo analione kuti anthu okhaliratu kosiyanira nato. Ndi anthu anayamba kudabwa kuti zikukhala bwanji kunena kuti uyuyu akangati saziwana nawo anthu apalibe connection, koma anthu abwera kuzapangira chifwamba limodzi. Nde onse anakamangidwa kuphatikiza Lukis Anderson. Ndi atafufuza inaja anapeza kuti mmodzi Garcia wa chifwambachi anali brother wake wa mtsikana wina wake zina lake Christina. Christinayo anali mmodzi mwa mahule amene amapita kunyumba kwa ndani, kunyumba wa Ravi. Amalipiridwa $3,000 pa mwezi. Anala kumuvutisa Ravi kunena kuti ndofuna nditagula nyumba yanga, mpaka Ravi anamuza kuti ndikuphatikizirapo ngati uli ndalama ndikuonjezera $30,000 ukagule nyumba yakoyo. Koma kuti mtsikanayo anakwiya Christinayo kunena kuti chifukwa choti Ravi anamuza kuti basi ndifuna kuti usiye kubwera, sindizikumana nawenso chifukwa chonena kuti sindifuna kuti ndipeze kuti ndabereka ana ena, anawo akudula kwambiri. Nde akuti Christina anapsa nazo mtima. Atapsa mtima anamuza brother wake kunena kuti mukufuna kokaba munthu wabwino okaba okambera nduyo. China chimene anamukuyira akuti amakhulupirira kuti Ravi anampasa Christina matenda. Nde Christina akukwiya nkukamuza brother wake kunena kuti mukatani pitani mukambere uyu, kaya mummenya, kaya mumvulaza, kaya mumupha zimene mufuna mukapanga. Nde anatuma anthu aja kuti apite akampange chiwembu komanso akambere. Ati anachita kuwajambulira layout ya nyumba yonse kuti chipinda ichi nchotere apa, mukayenda chonchi, mkazi wake amagona apa, iyeyo amakhala amakonda kukhala apa, pamene mungalowere bwinobwino sakonda kukiya ndi pakona kuseri apa. Anapasa mapu onse ndi zonse zoti atani mene atayendere kukalowa nyumbamo. Nde mene anakalowa nyumbamo anapeza kuti Ravi anali ali downstairs, ali pansi akunena TV, pamene mkazi wake Ronnie anali kuchipinda. Katine kuti mkazi wake kuti anali atapanga divorce, anali kuchipinda amagona. Anangodzidzimuka Ronnie uja akudzutsidwa ndi anthu achifwamba, kummenya, kumtenga, kummangirira. Ati anamuza kuti ungokhala chete ngati ufuna kuti tisakuphe, ukapanga phokoso tikupha. Pamene anthu aja amatani amapitiriza basi kumaba nyumba muja ndikutani ndikupeza kuti akamupha Ravi uja. Ndi anthu aja anapeza kuti anapeza connection at least ndi Christina, koma anapeza kuti Christina uja sakumudziwa Lukis Anderson uja ndi manena kuti anapezekapo. Apolisi amadabwa kuti uyu wapezekapo bwanji. Sa gulu lina lonselo linali gulu limodzi, achifwambawa anali amodzi, koma uyu samadziwika kuti wapezekapo bwanji. Amakhala kwina amapanga zake, samadziwa anthuwa. Nde anamufunsa iye ananena kuti ine sindinaphe munthu, ndipo anthu amene mukuwatchula sindikuwadziwa, ndipo kumene mukunena ko sindinapepo ndapitako. Nde anammangabe kuti DNA yako yapezeka pathupi la ndani, pathupi la ofedwayo, yapezeka m'manja, yapezeka m'mikonomu. Ndi iwe DNA yako ipezeka bwanji pa munthu ameneyo ngati iwe kunalibeko.
ndi anamtsekerabe. Ndiye anapeza lawyer uja kumufusisisa. Lawyer iye nkumanena kuti ineyo anthu sindikuziwa china chilichonse, sinambepo ndapitako, sindikuwaziwa, ayi sindinamphepo munthu. Kenako atakhala yekha nkuganiza nkudzati ineyo khangati ndinali kuchipatala. Akuti unali kuchipatala fasa amakumbukiranso bwinobwino vuto lake, akuti ndinali kuchipatala, nkutchula kuti khangati ndinali kuchipatala chakuti. Ndi lawyer uja anawuza apolisi kuti Lukis akuti anali kuchipatala chakuti koma sali sure. Ndi ananyamuka apolisi nanga sakuyenera kufufuza kupita kuchipatala kucho kafuza kuti yeti kuchipatala tsiku lakuti usiku wakuti mu November 2012 munali munthu uyu Lukis Anderson achipatala kuyang'ana marecords ali yes munthu uyu analidi kuti kunoko zitheka bwanji kuyang'ana nthawi kupeza kunena kuti anafika nthawi yakuti akuchipatala analandira phone kunena kuti kuchoka mu shop ina yake kunena kuti munthu wina wake wamwamowa kwambiri waledzera wakomoka. Achipatala anatumiza ambulance inakamunyamula akuti sanali bwino anamwa zicha zoti akanafa nawo mwana mwawo, anathamanga naye kuchipatala kuja kumuona kuti sanali bwinolo pang'ono, atanali more than 5 times over limit, koma anavulala nawo kwambiri mowawo mpaka na achipatala madokotala anapanga decision yonena kuti munthu uyuyu timuyang'anire usiku wonse asakhale yekha. Amapeza kuti every 15 minutes azichitidwa check pazilembedwa report kuti ali bwanji chifukwa chonena kuti munthu uyu kungomusiya kwanda musamalako zakufa chifukwa ita anamwamowa kwambiri. Ndi usiku wonse danatani anakhala ndithu pakoloko kumuyang'anira mpaka anamupanga discharge ma 9 koloko mammawa. Apolisi so pamene pacha ndeti panalibe logapu yote iye anatuluka nkupita ukapanga chifwamba nkubwerera ati ayi ndithu anali aligoni alichikomokere sanali bwinobwino. Ufuso nkukhala kuti ndi DNA yake yapezeka bwanji pa munthu wokufa. Apolisi nkuzunguzika ndi kunali kufufuza kuti zingatheke chani. Kenako wina ananena kuti ngati mukuti ambulance inakantenga iyeyu inayamba kale yantenga iyeyu kupita naye kuchipatala, nkwamba nofufuza kuti ambulance imene inapita kukatenga thupi la Ravi ataphedwa ndi iti. Anapezeka kuti inali ambulance yake yomweyo. Ndi chomwe chinachitika akuti ambulance itakantenga Lukis kupita naye kuchipatala, patatha 2 hours analandira phone kuchoka kwa mkazi wake wa Ravi kunena kuti tachidwa chiwembu. Ambulance yomwe ija ndikuthamanga kupita kupita ku nyumba kumene kucha inanyamula ndani, inamunyamula Ravi atafa. Ndi amayesera kumpanga CPR kuti amuthandize kuti analasana mwina samadziwa kuti mwina sanafe mwina chanti mthandiza bwanji. Ndi anthu ake omwewo ziwiya zake zida zomwe amagwiritsa ntchito ma oximeter machani chilichonse chinacho choti agwiritsa kale ntchito pa Lukis. Ndi akukhulupirira kuti ziwiya zawo sana kupuputa kuti tagwiritsa ntchito pa uyu tisanagwiritse ntchito pa munthu wina tizipupute. Anangotenga zomwezo nkumagwiritsa ntchito pa munthu uyu. Nkupezeka kuti achita transfer DNA kuchoka pa ziwiya zija DNA ya Lukis oti kunalibeko sakuziziwa ayika pandani pa munthu uja, munthu onena kuti wafa. Amene amazachichita examine kuti ayang'ane DNA apeze kuti amene wamupha ndani anapeza nawo DNA ya ndani ya Lukis, munthu onena kuti kunalibeko. Ndi kesi yonena kuti inasintha zinthu kwambiri. Pamene kale ankangoti pakangopezeka DNA ndi kuti basi evidence yonse umboni sitikufunikanso china chilichonse zatheka basi analipompo. Anaona kuti kani DNA yakuzopezeka kuti wachita transfer mwanjira imene kuno kuti munthu wakeyo palibe koma wasiya DNA apo koma kuchosa pamene popo nkupeza kuti yayipitiranso pa munthu wina. Lukis anakhala miyezi 5 in prison akudikirira kuti anthu apeze chilungamo chenicheni kuti chachitika nchani. Mapeto ake anamutulutsa. Ndi nkhani yake ili pawiri, pali nkhani ya Ravi ndi moyo wake ndi mmene unathera, ndi nkhani ya Lukis oti anangonamizidwa zosamukhudza anapulumukira mkamwa mwa mbuzi kuti lawyer wake nayenso sanazitaye analimbana nazo kuti munthu uyu kunalibeko. Christina anapangidwa sentence to 17 years chifukwa choti anathandiza kwa ulula anzakewo pamene ena onsewo analandira ma life sentence. Imeneyo mangufuna kuchita share mukhale tsiku lopambana.